kangaka kwakunzima ukuhamba uyayiva Amen. ndani ndabona ngamasomana Amen. kunzima uhamba yhu ndithi hayi bethunana hayi ndarayithi hayi endlini kokuhle wade wathi yena ke hayi velekazi ungazisokolisi itshanze ifaka ngokwam asifuni ke laa thayile ingqindi sifuna le inasile iplastic le ithi ngokamnandi wathi hayi ungazisokolisi ndabona ke mna kulaa nto ayithathayo mandizithi jize ngantoni ngeeteki phaa kudadewethu yes ndazithi jize ngeeteki loo nto le ndiyazithi ndiyazibulela ndizobulela nothixo oyiphethe ngenceba iifemeli zethu sihleli kamnandi eyasekhaya neyasemzinam kuhlelwe kuyinto nje emnandi wathi nomntwana lo engaphangeli umntakasista wam hayi wapha ndithi ke mna ke akakezi nangondithi hayi bo kama ndizawushifta angandenzi angandenzi soft dress uzandenza nje into entle uthi hayi mazawuthi xa ndiboma ndikofile emsebenzini zathi tshe ndizokwenza ba-25 ngolubeke ndithetha uba ndilinde yena ke ezintweni zonke ndizobulela ndigxininisa kuba oko sasenzele kule mizi sasendele kuwo sathanda oko sasikuyo emizini yethu imizi yethu siyayithanda nosista wam abathathu siyayithanda lumdala undiwendele kwagaba lo ulayiwelekela lo wendele kwanozulu layobe lapha emantasha siyadibana ke xa mhlawumbi ndileke into emnandi ndizobulela uthixo usebenza imfihlakalweni wathi noswela kakubana uposhiwe utadakhe wayeyibonga wayenento esesiyi-4 enazo ezinye imoto neetraki neetrekta so yena wadutyulwa nje wayisekwa ngamapolisa so wadutyulwa ngamapolisa ingakunamsebenzi ke yodlula ke loo nto leyo siyaqhubekeka ngobomi ndithetha ke sihleli kakuhle kuyinto emnandi and nalaa ntombi incinci izama iyazama ekhaya themndasikade samane sikhosa loo nto simane sikhosa kondifitheni ngoku ndizawuqhubeka phambili uwenze umziwa nje bona xa sifika ngokuthi hayi ngokunjena uthi kaloku ndandixelele uba ngoba ndandifuna umsebenzi ndinqomba uye ufuna umsebenzi hayi hlomihle uthi ewathi andifuna umsebenzi funa uzisebenzela umsebenzi wam kanti eyena nto ndandifuna loo msebenzi loo thenga into phaa ndinika and into eyenzayo akayenzi uba emthi umntu ngemali iimpahla zakho umntu ayithathe loo nto wayithanda ngu-2 months to pay ndiyamayiva ngu-2 months to pay into zakhe zonke azithengisayo noba mhlawumbi uthi hayi ndani ngxaki bathi mhlawumbi ayaphelela kuthi akho ngxaki siyaqhubeka ngobomi ngitheba ngomba unasele uthixo wangena kuye usetyenziswa nguthixo ndiyayishiya